Муьлхха хьаьрка чу хьо хьаьжча аьлла Ӏеламнаха Къуръанан, цу чохь тавхьид ду аьлла, Дела цхьаъ вар ду аьлла. Кхера ца веза, эхь хета ца деза, валарна, цхьа а хӀуманна, я шен цхьа хӀума ярна кхера ца веза, Делан дин дӀадеца. Я пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, церан долахь цхьа а хӀума ца хилла. Церан долахь Дала цаьрга даийтинарг хилла дӀакхайкхо, кхин церан цхьа а хӀума ца хилла. Мичча хене хьала а гӀаьттина дӀаваха йиш йолуш хилла муьлхха пайхамар. Уьш дуьненах я тасабелла а бац, церан дуьнен чу цхьа а бахамаш ца хилла. Муьлхха заманахь хилла элой, муьлхха заманахь хилла ахча, муьлхха заманахь хилла даьхнеш, эмкалш, устагӀий, гӀаланаш, ахчанаш. Муьлххачу хенахь хьала а гӀаьттина дӀаваха йиш йолуш хилла муьлхха пайхамар, шен цӀока а яц, и ца оьцуш, и шадерриге хӀун ду, царна гуш дерг, цара бина болу кечам ялсамани, эхарт де хилла. Цундела хӀора бусалбан хаийла, ша пайхамарна веза хила везий, и пайхамаран дин дӀакхайкхош, цу тӀехь ца валарна кхоьруш хила веза. Валарна а ца кхоьруш, ца валарна кхоьруш хила веза. فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. Шу кхерийла боху Дала цӀарах, ша летта йогуш йолу шу тӀулг, нахах а, тӀулгах а. أعدت للكافرين, ша лур ю аьлла дош делла, чӀагӀо йина йолу керста нахана. Цундела нагахь санна цӀе хьайна хила ца лаьа, элчан некъахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан динна дӀа а дийца, дӀа а довзийта, цу тӀехь къахьега, цу тӀехь лале, цу тӀехь ца валарна кхоьруш хила.